Hello everyone, jotono no phung kaham and haino hai lamsogo ani channel o kha khaino joto kaham wngna hinwi, hinkhe ang bo kaham no, hinkhe no ani thumbnail nugwi no saiman khna ang bo jaga thangwi tong, hinkhe no ano norok mikhumu kwbangma perso kapong kwtak thangwi nailai tam mikhumu kwtak no sinai. Hinkhe ang nok to sok paikha, hai phano nogo khe phansi kwrwi doga khe wang wang khuluk tongjak, biyang thangkha saimanya. Phaikhe tong bo nasing tongo na asugwi no. Hinkhe bini oro asuk phaikhe no nokbar se thanda thanda nangmani mar. Tai fan phun nangya saide bo nokno ang. Nokbar sipmani mar wngkha. Hinkhe tabuk nai naigwi ang bini mikhumu boro per hai phano bo phai o tabuk phano. Hinkhe nai nailai ang ta. O, bo mlai mikhum si bla. Iko kwbangma. Ang tola nokhorliya iko. Tak se phaio. Biyang jani milok kaina bagwi hakor khurui tongwi phu bo. Akhe nogo swkirwi nang tong. Khola bagwi thangkha nai iko. Tabuk hinkhe bono kholai sinai ta nana khe kholai tong. Bwskango ang saka saka se kasugwi. Aphuru khe perya kho. Tangwi bwlai hai, miya bwlai hai, bwtang hai sai phaikhe. Yang yung ha hu per bwlasa. Ayung buphang kwrwi da, ha phobjak. Oh. Hinkhe chwng kholi paibaikha, tabuk hinkhe nogo thaisa takhe thaisa wngkha pura. Obo hinkhe kholi paikha ba ani bagwi paper suna nai tong tabuk. Kaham kaham pura norom norom. Norom se mikhum pengwi phano chai manphu hinkhe tini. Bono pengwi chai naikhe ta bwtwi thothok. Ang kha undru simi chana ang tong. Nokha kwbang kwbang rohorwi bo hwnkhe kisa se narwgwi. Oh. Mama song bai kheno. Hwnkhe tomato thaibrwi tongmani thaitham chutney khai rwkha. Bile mama sumun paikha chwng tak thangwi se mama songwi nani. Koita bachai mama mun paikha sabo? 5ta o bacha le, 5ta o bachawi o le lama o himwi phaio. Hwnkhe omo simi tongwi kwlangwi. Phantok. Phantok khai kha. Kangrong. Kangrong khai kha. Bono tongwi. Khe tabuk khe mikhum rok bo nai paibaikha khe ba nogo lam rwsinai da moini yang tei thangnai ang moino mikhum bo toni kwlangwi. Hwnkhe nokbar sipani aro nangsukha. Nini le current thangmano aro thwi tongmano asugwi. 1 hour later. Hinkhe ang nogo sok paikha, tabuk hinkhe ang kitchen o happaikha mamung songnani bagwi. Hinkhe o mikhum no pengwi rwsinai. Tai omo bade tai tamo songjakno nai naigena ta. Tabuk hinkhe bono saiwi nagana. Paper ni se colour nang thang sio kaisa khe. Hinkhe ani mikhum bo sui pai ready khai nakha ang o jaga no chosmen chikon songsinai. Hinkhe oro khe moso berma piyaj haching tak bono bo riri sinai taiko. Hinkhe tola bwtwi khamyang, hinkhe tola khamya drop bwtwi kisisa ri rwnai. Som, tabuk som ri sinai ulo khe bini sago habyang nai si belai kwbang rw pap thanai. Khe tabuk hinkhe box sai ri sinai taiko. Hor kom kheno tonwi bono kholobwi tonrwnai. A few moments later. Khe ang ani mikhumu pengmani bo kutugwi tongkho. Tei kisa bwtwi rana nangkho. Khe kunadi ani mushroom songmani bo munkha, thothono thoigano jotono comment khai sana ta pokdi. Bahaile motoma ma nung tongkha ani mui hai si. Khe ang khaklo belai khola phaimani bora chana bagwi mane mosdeng baja khaini tei orono kwlwi kwlwi sina chukma yangwi tongkha. Hinkhe ang khaklo bwlaino bo kholwi twi phaiwi twiyo chomwi ri rwkha. Kwtak bini bagwi piyaj rok khugwi nagana ta. Hinkhe omo khe khaklo bwlai bisingo danani bagwi ang piyaj moso torai paikha, tabuk hinkhe oro som swtwi jira moso guri kisa sapulwi rwnai thok bo kisa rwnai ta eko. Bono sapulwi na sinai ta. Kunadi saploi nai paikha tabuk hinkhe bini bagwi LC akoran rai nagana taiko. Hinkhe tabuk hinkhe o bwlaino kaham khe suwi nagrana bini sakni haching sarok phano masana chance tong phai diba. Hinkhe saphuru haching sarok masa khe tai chara muchungya thang kera kara hinkhe abagwi tabuk bono suwi nagana. Haino kaisa khai nagana ta bwlai kainwi suwi nakha kaisa kotor kaisa chikon. Hinkhe tabuk hinkhe oro piyaj rwsinai ta. Tabuk hinkhe oro LC kaisa ri rwsinai tei kwcharo. Hinkhe tak bono dului nasinai ta. Ki kunai di ang bwlai o haikhe dului nabaikha tabuk hinkhe thok kisa rwi serwi nasinai ta bono eko haikhe no. Thok kisa sarwi rwkha, o thok baino pura serbam bai o bora no. Hinkhe ri rwsinai. Khe naidi ko ani baja musi munkha. Tak phili rwsinai bono. Wow. Motom suka. Hinkhe kunadi ani baja bo munkha. Sir motom wng tongkha, LC rijak hwnkhe tei motom diba. Norok bo ang je tabuk bora no hwnsinai tei bono mosdeng baja bo hinmano, bora bo hinmano kiting kiting singye ba. Norok bo je chaya rok atwi khe try khainai di chawi onek no thogo bai. Hwnkhe ang bo puila o no ma chao, hwnkhe ang thokjagwi no tini bo teisa swnamwi chao. Chini nogo daily no atwi khe mang chasio thogo hwnwi. Hwnkhe amo bai hwnkhe phat chakai nwng mai khwichwng phuru rogo phano phat phat. Obono bwlaino suwi, khaklo bwlaino suwi, akran rwui, piyaj phat phat helebwi baja khai chai thang mano. Hwnkhe tabuk hwnkhe mui rok munbai kha ba kisa rest khlaigrana ta. The next morning. Hwnkhe phung kaham jotono no ang tabukno bachagwi mwkhang rok sui paiwi cream cream phulwi. Tei sasugwi na mata kisa naithok khai hai de ba hwnkhe. Bachai nai male watwi se wai tongo pura nokla kisa aphuru bo saimanya mwtwi thangwi tongo thanda khe. Hwnkhe tabuk hwnkhe kitchen o thangwi nailaiya tamo mui songkha. Hwnkhe ang kitchen o sok pai tabuk nai nai na tamo song amo. Mo miya horni si wak bahan bai muya songmani. Khe mo tamsa. Ay, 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 mo mai. Hwnkhe omo khe tamo mai gana. Wow. Chakhwtwi sile motom suka. Hwnkhe omo khe, omo khe mai, bo mai no. Aswk din ni simi chakhwtwi rok chaya sini nogo, mane berom bwtwi rok chao, thok mui chao, hai phano chakhwtwi rok chajakya, gudo rok chajak ta. Hwnkhe tini khe chakhwtwi bai, wow, bahai ma mwsa mai oksi khui tong sio ang khe. Hwnkhe naidi pura nokhala kisi hai phano se nokha se kosom wngwi tongkho, tei bo se watwi wa wano. Hom khe ri kalam thangkhe chakhamo ekbare. Hwnkhe thagwi tei satung tongkhai chakhamo hai diba. Berainai rok kosto, je kamo thangnai rok kosto, je office thangnai rok kosto watwi ni bagwi. Ang to kosto yo, ang khe aram khe tongmano nogo, ang khe watwi ba khe chajago, tei bo thanda khe bisna o kwlai thwimano. Hwnkhe ani khum rok bo iko bwlai naithok ta, mane bwsa nakha ta kwlwi kwlwi khe. Omo puila o ang kaisa se kai rwmani, tabuk hwnkhe kwbangma wngwi thangkha. Hwnkhe omo hwnkhe tongna rw agino nukjak hai de ba, omo hwnkhe bora se wngwi thangkha. Tak omo se naithogwi phaisinai kwlwi kwlwi wngwi. Hwnkhe o watwi phano ang bo sati twi nokha phaikha kisa berai naigena hinwi mwkhwtwng bari rok. Nokno ang chini goyang phunukgwno bwswk bwthai kwbangma thaikha khagwi chajago, daily no ang khagwi chao. Kaisa phano kumun nukmaya hwnkhe no khagwi chakhio. Omo jotono kumun mangsi. Tini khe watwi ni bagwi chajakya wng tongkha tei kok. Omo jotono aslang mamang. Kwbangma bwthai yang bo tongo. Jotono kumun mamang. Hwnkhe chini jinga phunukgani do. Jinga chikon khe thaimani. Jinga toroi hin sao ma khe. Tak bai khe thanai. Bolong si. Hwnkhe ang kaisa goyam khagwi twi phaikha, guna di bwsa kumun. Maji tei kho goyam chana nai tong hwnkhe. Kwtwi. Iko nahar chini Chintu Mintu song. Watwi singkhe borok bo tai tam khaisina ba. Oro ma tongsinai bwle bumani kangkhungo. Ada bo ma chaliya na. Kisisa tak se nogo thangdrop le hai de ba. Watwi ni hat bai ma kaisa wngma bai se yakung se motogwi tongkha. Amo ta wngna si tai. Watwi jora rogo hinkhe ang khai khechiri rok se chana muchungo. Khechiri rok hinkhe tam tam no manwi rok chana muchungo sai se maya abo. Tam hwnwi sanai, sana se rwngya amo bwkha bisingo tam tam chana muchungo abo. Ang sudu sai maya tam chana muchungo. Hinkhe tini ni bagwi vlog aswkno. Next vlog o tei nukman phinai and like share bai khe tapokdi jotono no bye and norokno ang kaisa kok sana muchungo. Norok jotono no hambai belai belai kheno ano aswk khe hamjagwi support khai tongma bagwi norokno hambai rw sini rwi se rwbaya. Yeah.